Olá, filhotes, tudo bem? Eu sou Reginaldo Lumière e sejam bem-vindos à sessão Lincult. O filme que vamos assistir após a intro é Rudolph, a Rena do Nariz Vermelho, de 1948. O curta foi produzido e dirigido por Max Fleischer, famoso por ter criado a Betty Boop e muitas animações clássicas, como Popeye e o Super-Homem. O curta foi produzido como uma propaganda de Natal da loja de departamentos Montgomery Ward, que havia publicado em 1939 a história de Rudolph. Foi escrita por Robert L. May, redator publicitário da loja, para ser distribuído aos clientes da Montgomery no fim do ano. Ele se baseou no conto Patinho Feio de Hans Christian Andersen e acrescentou elementos comerciais do Natal, como Papai Noel e o Polo Norte. O livro fez um enorme sucesso, tendo sido distribuídas mais de 2 milhões de unidades somente no ano do lançamento. O triunfo do livro de Rudolph originou uma canção de 1949, escrita pelo cunhado de Robert, Johnny Marks, e foi interpretada por Jenny Autry. Essa canção fez do personagem um ícone popular e seu sucesso rendeu um especial em stop motion para a televisão em 1964 e algumas outras adaptações no futuro, fora os diversos enfeites de Natal que surgiram também. Em 1948, a Jane Hand Organization, um estúdio que produzia filmes educacionais, foi contratada para produzir este curta de animação. Em 1951, o curta foi relançado contendo a música de Johnny Marks, que estava fazendo um enorme sucesso, e foram retirados dos títulos os créditos da Montgomery Ward, já que a Jane Hand comprou os direitos do personagem Rudolph do seu criador. Com o tempo, o curta caiu em domínio público, e essa cópia de 51 foi a que mais circulou. Graças à Biblioteca do Congresso dos Estados Unidos, o curta foi restaurado direto do negativo original, e é esta versão que vamos assistir agora. Não se esqueça de ativar as legendas para ver a tradução. Desejo a todos uma ótima sessão e até daqui a pouco. Twas the day before Christmas, and all through the hills the reindeer were playing, enjoying the spills of skating and coasting and climbing the willows and hopscotch and leapfrog, protected by pillows. Look, fellas, it's Rudolph. His nose is a sight. It's red as a beet. Twice as big and twice as bright. Looky, looky, I'm Rudolph. Poor Rudolph. Where most reindeers' noses are brownish and tiny, Rudolph's was red, very large and quite shiny. Rudolph! Go on home, Red Nose. Your mama's calling ya. Come, come, Rudolph. Tonight you hang up your stocking.
nose is a sight. It's red as a beet. Twice as big and twice as bright. While way, way up north on this dark, foggy night, awaiting the time for his Christmas Eve flight, good old Santa. This fog will be hard to get through. Quick, quick, get hitched in a hurry. Dasher, Dancer, Prancer, Vixen, Comet, Cupid, Donner, Blitzen. To keep our direction, we'll have to fly low. Come down here, quick! Hi-ho! Phew, pretty close. Still foggy, the night dark and drear when Santa arrived at the home of the deer. But all this took time and filled Santa with gloom, while slowly he groped toward the next reindeer's room. The lamp wasn't burning. The glow came instead from Rudolph's red nose at the head of the bed. And then came the greatest idea in all history. So Rudolph is told of the dark and delay, the fog and the blackness and losing the way. I need you tonight to lead all my deer on the rest of our flight. Dear Mommy and Daddy, I have gone to help Santa. Don't worry. Rudolph, that's me. Hurry, Rudolph. It's very dark here. With Rudolph's red nose as a wonderful light, old Santa flew quickly the rest of the night. So fast that before it was day, the very last present was given away. Hear ye, a message from Rudolph. Yes, they'd found Rudolph's message. It's all over town. Hear ye, Rudolph at the stadium. Come on, come on. Bad deer who used to do nothing but tease him? Well, now they'd do anything only to please him. Rudolph, my boy, they'll envy you now, far and near. For no greater honor can come to a deer than riding with Santa and guiding my sleigh
the #1 job on the #1 day. I hope you'll continue to keep us from grief. I hereby appoint you Commander-in-Chief. And Rudolph just blushed from his head to his toes until his whole fur was as red as his nose. Merry Christmas to all, and to all a good night. E aí, gostaram? Qual cena que mais te chamou a atenção? Deixe nos comentários e vamos bater um papo. Seja um filhote também e se inscreva. E clique no sininho para não perder nenhum vídeo. A Lincolns já produziu um curta de Natal e temos diversos conteúdos para vocês assistirem quando quiser. Basta apenas um clique. Desejamos a todos um feliz e abençoado Natal. Até breve e fui!